Cześć stary! Cześć! Hej, powiedz mi, co jutro będziesz robił. Nie poszlibyśmy może kaś na jakieś piwko, albo wiesz, albo na kieliszka. Ty, ja nie wiem, no szłoby co zrobić, nie? Albo jaką małą imprezkę doma, co? Genau, to zrobimy impreza. Dobra, ej, to weź Ericha, Ahima i jakiś sznaps albo Jimbima i jedziemy z tego. Okej, to do jutra. Jutro my są umówieni. Genau, dobra, to jeszcze sobie dzwonimy, nie? To nie pan zapłacił rachunek z telefonu. Nie szkodzi, mogę SMS-a napisać. Dobra. To hupsy. Alkohol, wyjeżdżona droga. Wszyscy czekają, bo takie lagi to oni nie mają. Jak podkręcą was, cało wieś pluje. Sąsiadka wieści, a kot z płota zlatuje. Przepuja piątka i opłonę piszczą.